Lisa Ridwan Channel 65, satu hati dalam berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaksi pemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalaki adisi-dising ajjappa-jappa, nengka manekki siruntu pemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sureng-surekku, pasti mata jari teppe'ta sureng-sureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga gunana bacai sureng-sureng nakko de'gaga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' tau tu najajiki tale baca-baca sureng-sureng. Jadi untuk sining sureng-surekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng. Aja tatallupai komen sebanyak-banyaknya dan like. Tentuna wedding to tabagikan sureng-sureng. Dan untuk para pendatang baru atau yang baru bergabung di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan selamat bergabung dan jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel dan like, dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan untuk para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tentu yang ingin mengirimkan atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekening sureng-sureng di nomor rekening BRI atas nama Lili Susanti Bank BRI di 488101013656537. Jadi mamuare pabbereta sureng-sureng, napaleppe-leppeki dalleta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jaji sureng-surekku, iya si baca-baca sureng-sureng lo walakki, iyanaritu baca-baca marakka matane sureng-sureng, na tata carana sureng-sureng, tatare nappaseta ketellu, pura tatare nappa tapasituncu lilata siba commo-commo limatta, yawana indo limatta, nappa tasappuru tujunna salengkata atau tujunna alekketa. Nakko sebelum tasappuru sureng-sureng, tabaca sureng-surengnge, makkeda bacana sureng-sureng. Bismillahirrahmanirrahim. Limanna Nabi Daud ri limakku, kau-kauwakka pappeneddikku, ape tane'mu, Allahu la ilaha illallah, Allahu Akbar, ha, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sureng-sureng baca-bacana mamuare mabbarakka sureng-sureng, nasaba pole ku tommi tu idi nabbarakka sureng-sureng, nasaba pole ku teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengkangki najajingi tellai baca-baca sureng-sureng. Jadi saya minta maaf sebesar-besarnya sureng-sureng, narekko engka ada tappasala, minta maaf sebesar-besarnya. Dan tentunya saya selaku admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.